Felly mae'r Calan Gaeaf, mae'r gair calan wedi dod o'r gair calendar, felly cychwyn tymor newydd neu cychwyn mis newydd fel da ni'n feddwl am, yr cyntaf o bob mis. Felly da ni yn cychwyn yr Gaeaf wrth edrych ar Calan Gaeaf. Sy'n chydig bach yn wahanol i be da ni'n dweud yn Saesneg yn Halloween. So mae'r gair Halloween, fel os da chi'n gwybod, wedi dod o'r All Hallows Eve. Mae'n y cysylltiad gyda'r crefydd Cristnogaeth yn hynny, lle does na ddim hefo'r Gymraeg. Be oedden nhw'n dweud yn ystod Calan Gaeaf oedd yn draddodiadol yn ardal yma'r byd yn y Carneddau, oedden nhw'n cynnal coel cerddi ar draws yr Carneddau mwyn croesawu y bobl i lawr, ac hefyd oedden nhw'n goleuo y ffordd ymlaen yn ystod yr Gaeaf os ydy hynny'n neud synnwyr. Felly ar ôl i bobl ymgynnull o gwmpas eu coel cerddi, dyma pryd oedd bobl wedyn yn rhannu y straeon, rhai ohonynt fyddwch chi'n clywed heddiw. Un o'r traddodiadau o gwmpas y coel cerdd oedd unwaith oedden nhw wedi gadael y tŷ i ddod i ymgynnull efo'i gilydd, oedden nhw'n neud siŵr bod eu heilwyd, eu lle tân nhw yn lan. Felly, fel arfer, y morwyn neu un o'r merched y tŷ oedd yn glanhau yr eilwyd ac yn neud siŵr bod bob un darn o lwch wedi'w clirio, ac os oedden nhw ddim, oedd na wastad rhyw hanes am ryw 8-10 yn dod lawr i'r tŷ ac i dynnu plant neu i ddwyn plant. Ac ar ddiwedd ei straeon, pam oedd y coel cerdd wedyn yn dechrau diffodd, oedden nhw'n mynd â darn o'r pren neu'r mawn hefo nhw nôl i'r tŷ ail cynna ei heilwyd. Ac oedd hwnna yn rhan bwysig iawn o traddodiad Calan Gaeaf, eto i oleuo ei ffordd trwy'r Gaeaf. A be nhw'n i weld ydy rhai o'r straeon mae y plant yn Ysgol Aberconwy wedi dehongli ni, ydy bod yna batryma o be da ni'n ei weld. Mae'r straeon yma yn deud lot wrthon ni am ein ddiwylliant ni, a ein hanes ni, ein treftadaeth ni. Ac un o'r pethau pwysica ydy, nid yn unig ein bod ni yn diogelu y straeon yma, wrth edrych amdano nhw, archwilio nhw, cadw nhw, ond hefyd i rhannu nhw. A dyna un peth oedd y prosiect Carneddau eisiau wneud yn rhan o'i brosiect lleisio Carneddau, oedd i wneud siŵr bod y cenhedlaeth nesaf o Gymru, neu o trigolion Carneddau, yn gwybod am y straeon yma. Lle mae yn bwysig bod ni'n rhannu straeon yma, mae yn bwysig bod ni'n cadw'r straeon yma, a mae yn bwysig hefyd bod ni'n chwarae gwmpas efo nhw, a bod o'n rhan o ein diwylliant modern ni, a ddim just ein gorffennol ni.